Kapitan Inteng. Rumuarak itatamapan kam agdalos iti igid ti kalsada dungaw. Nasayaat. Environmental program da ito yung aramidin mi. Cleaning the road ako nada. Dalusan mi dagiti barangay road. Ako pan mi dagiti basura dito yung masakupa ka barangay. Kasjay. Day talaan. Adu pa ya. Adu ti aramidin may. Kas kuma iti linak ken kapya. Health worker. Barangay Council for Protection of the Kids. Kanda dumapay. Ay, alang nga road inteng. Aramidan nyo ti amuyo apagsayaatan ti barangay. Hagman kano tay merienda may sa karton na tinapay. Ken may sa karton mutla nga jaws kagawad kuanang kunan ni Angkel. Sige. Adda di tarabaw ti lamisaan ko araw. Ken mangala kano pa'y iti 5 kilo abagas. Ken 5 kilo mutla nga karnit manaw. Bayadan to ni Angkel inteng kagawad. Sige. Mabitla ang tamang ikilo akiti bagas ko araw. Ken may sapay akis ti arak. Nuada. Anya? Sige. Uminom tayo lata, aging gaiti kaya taya. Ewan mo tanggal. Kakaiso na nga do ti mainam. Agrinak tayo kitay. Correct. In heaven there is no gin. And that's why we drink it here. Itay pa nga damanan agpatpatukar iti sa miwang dita barangay hula. Nene. Nimot pari inting dayjay. Ibadaw! Sa dino di papadam? Ay, kwa! Mapanak iti bangkag ko, paray. Lapsan ka pa'y lahaing dito. Tanay agdardarasak. Kasi kamot pare. May talag bilbilang iti poste dito'y kalsada ter aramida. Anya? Ay! Labasan ka pa'y, paray. Agdardarasak. Ay, just kiki di tayo parinteng. Nay, apay atuman na butob ka si Mangpait si Kabadaw. Daya parinting Gaputa ison ti kapitan. Nagpasaway nagsasaw. Ibaga nakidain, akaasya kanaw. Taday talag bilbilang iti poste, ijay kalsada tar aramidak. Kay, anya kumanga iti pagsakitan tinakam mo kat agpay sumay. Awan matrabaho. Ay, waray pay. Saan arumbang ibaga na kanyag tikas jay? Ang aguray ka ba daw? Amangan mat nun na bartak ni Kapitan, idimbaga na ken katikasta. Tsaka mo! Ay na inteng. Inlay-layon nyo matan tinagpatpat nag iti barangay hall ang naging inom iti arak. Ha? Maminsan laing ba't? Tapno amom. Adda sayang gusang amang manggagaw. Kat nagalas asayang gusang. Baybaya mo data. Sakti kapitan. Data, ti imulam iti panunot mao. Anya jay ko na marituyan. At dadagiti agtutubo dito'y lugar tayo nga aguumog iti igit ti kalsada di talaog. Anya tararamidan dangay. Kuna ni ba daw, agiinom da kanu iti arak. Kansan laday ta? Agsusugal da kanupay. Ay sos, masapol ang mamon ni Kapitan Day Tamaray. Isungarod nga may ko imbagakin kamaray. Tamapan mo ibagakin ni Kapitan. Tamapan daman idasitaran. Saan anasaya at tikas jengar aramiden da? Amangan no anya pa'y ti maaramid da, no mabaybay anda. Nupod no nga dadagitag tutubo nga agiinom kan agsusugal. Ay, masapol nga agpamiting akbanang. Ay katwan masapol a pagtitinulungan tayo. No anya tinasayat nga aramidan tayo iti parikot maipapan kadag iti agtutubo. Ay, kaslawan mo't madmadlaw ko akas ta.
Adda ka no nga road. Tanagdamagak iti may sa maestra iti pagadalan. Katpod no. Adda ka no pa'y dagiti estudyante nga aglangan tapno mapandala ang agsugal. Ay, unay kit di dagitan nga agtutubo. Agyaman na kabaranggayan. Tayin may kayaw, iti meeting. Adda kanong amin dagiti agtutubaw, nga aguurnaw, nga agiinom, kain agsusugal. Kiti suggestion ka. Masapol amay patungpal kumati nagtutulagan tayo iday, nga da barangay council, para iti pan nakaproteksyon dagiti agtutubaw. Umunay ti amin, naimbag nga agsapa tayo. Sakbaya sumrot kayo iti pagadalan nyo. Alaak dito agundaway amang bagbaga kada kayo amin nga estudyante dito yung pagadalan. Kaya't kung ay baga kada kayo, aliklikan nyo ti agsugal kan aginom iti arak. Kanura iti panagsigarilyaw. Awan itden na nasaya at iti biyagyaw. Agadal kayo naimbag, nawatan yaw. Ay, agpainitak man pa dito arubayan may kanibana. Salaki! Brownie! Di mo tataulan ni Kwarog tabarupay dayta. Dumanon ka na Kwarog ka na kan. Umay kayo kumadagasan ng kail. Tamapan tayo makilamay di talaod. Asino tinataay? Tila kaya duduugan. Nila kay amadaw. Natay ka no idirabe. Kasta aya? Kat mapantangaro din Ala, agdigos ka nagsukat kayo pa'y mutaan. Saanin? Intakit din. Yan. Alam, umay kan Kwarog tayo simpatan man makitilamisan ang maaramat para iti pagsusugalan tayo. Anya? Imalal daw ang pailang agsusugal tayo. No problem. Sakti kapitan. Nakasarita ka iti minatayan iti daytoy abanag. Wanang kail. Don't worry. Naparamot lang iti pagsayaatan ti minatayan. No da mga bak, di agtong. Di isupay ti tulong tayo. Wanang nga. Ay nainteng, inaramid mo man ti Jack kayat. Ha? Kanya man ang tibasol ko. Ti panagsugsugal mo No kasta nga daag minatay. Kunakmat aliklikam ti makisugal, tamaiparit kat nga raw. Kan may sikapay ti kapitan, ngam sika ti mangidaulo iti kasta nga aramid. Ha? Di ka lamabain! Ay, tapnoy bagakken ka. Sakti kapitan. Di sakti madaksan. No kontrain dakdag iti kabaranggayan tayo ti panagsusugal kundi sigay. Anya? No paritak ida nga agsugal. Di pa ikit agbalin na kon nga inteng kontra sa lahat. No way! Anya? Matangak man iti danaw, maray, makain inumak. At tuyan ka ba dong? Apay di ka na panijay lamayan? Nagkapuwak nga rod ijay. Nagawid na kadagaw sa masurunak lang nga mangkikita kini pare inteng. Isumanan at istaring ijay. Anya? Imalaldawan. Iso ti dadaulo iti sugal. Kaslasan na kapitan. Anya ti kinunan pare ba daw? Na, ikwa, jay, Salbag ka. Ti kunam jak nang gagdag iti imbagbagam ka ni kagawad ko anak, Ay, kwa. Kasanaw. Ay, bangking samot tinday tautek mo paray. Kunam idi abagbagaan yaw, dagiti kalugaran tayaw. Angam si kamot ti dadaulo iti sugal. Awan tagbarbar tag, ngam da kayo mati dadaulo iti pagsusugalan. Ay, di ka mauawatan. Ay, sabali dayjay ta, minatayan dayjay. Na, isumat lang nga isunay ta paray. Di mo man iyalis ta di pospos kaw. Sumardeng ka man. Ang mga nun nalipata mo, nasakti kapitan. Ita, tadalpasan ti tabon, tila kay akalugaran tayaw. Kaya't kung ipakam mo. At twice aman ti maangay a meeting tayaw. Ibagam ka ni sekretary, tamang ipaskil itinutay, kwaraw. Wanang kail. Masapaw ang maawis amin akabaranggayan tayo nga umatindar. Gabin,
Ado dagiti aramiden tayo dito barangay. Kasanungay daytoy kapitan. Aldawan, ngam awan mutlat umay makimitingan. Ay, wan nga raw. Apay ngay. Awan mo't ni Marituyang. Ni Paribadong. Dagiti daduma. Ay. Sika, ni kagawad kwanang kun saklang met da dito barangay haul. Ni sekretarya, awampay. Ay, saan ang mabalinday tayo? Ingka iti babalay dagiti kagawad tayo. Pilitan yung umayda. Tinasaya at ipuspun tayo lang ng timiteng, kapitan. Ay na, kaasimot ni Kapitan. Awan ka no, ti Dimar ay iti pamiting na iti barangay haul. Anya! Wen, taluda ka no laeng. Ni Kwarog, ni Marikwanang, kin ni Kapitan. Iso a kapilitan nga impuspundan ti miteng. Ah! Maragsakan agnukas tatuyang! Nasaya at tapno agnakam ni pare inteng. Ano amo na ati agnakam? Panagkunak inteng. Saanen nga agtalakdag iti kalugaran tayo ken ka. Ewan nga raw. Aklo nakmatkit day. Asaan nakaperpektaw. Bigbigak dagiti ado pagkurkurangak. Ngam saan kumabot akas tuy Nga awan apulos ti umay mang suporta kanyak. Na Nya nga ti aramidik. Kasapulak unay ti makuna asuporta dagiti kalugaran. Ngabin, jak kabalan nga aramiden ti amay no awan ti katakunay-nay ko. Ay, agbalbaliw kang aminen inteng. Likli kam ti agsugal ken agbartek. Tadayta ti mangibaba iti dayaw mo kas kapitan. Ay wandungo. Hanggang kailiw ko man ti aghapi-hapay. Kano ka di man nga ginom tayo iti barangay haul? Ay, lipate mo day takwarog. Uri ti pan nakisugal tayo. Liklikan tayo, ta saan ang maibagay iti takam tayo kas kapitan ti barangay dayta. Ha? Himala! Himala talaga ang kain! Ay, di nakman ang awan. Ha? Seryoso ak. Ah, Manipod ita. Kaya't kaw, amin tinaran nyo, ti panagpatrolyayo dito'y barangay tayo iti minalam. Tiliwan nyo, no dagsusugal kan agiinom. Masapaw, apag talina eden tayo ti linak kan kapya. wanang kain! Kagawat ko adang. Alak man ti order ko ang merienda may amapan agpidot iti basura iti igit ti kalkalsada. Adoy, kapitan. Agyaman ipan ko iti ayan dagiti kakaduak ngagdaldalaws. Medyo nasamak ka ti dalan tayo. Sige. Dakil tinagbaliwan ni Kapitan Marikwanang. Nagbalinon a pagwadan a Kapitan. Wen amare, iso akay kayatan dagiti kalugaran tayo. Tanagaget a sumuporta. Iso ti mangida ulo iti trabaho. Wen nga raw maray. Talaga bilibak itan kin ni Kapitan. Saan na kasi di damo, aday talagin inom tararamitan na. Ison ti mangida da ulo iti trabaho ita. Maragsa ka na, maray. Taiday, artek kendada ulo iti sugalan. Ngem ita, saanen? Naimbag nga oras mo paray. Kastamad ken ka, pare. Ay, kaya't kung ibagakan ka. Karaman ka kadagiti maikan iti ayuda paray. Iso nga umay kanto iti barangay hol. Ay na, agyaman nagparay. Ay, pasensya kan kanyak, no, ada na ilawan ko ngayong bagbaga idikin ka. Di mo nagustuhan, pare. Di kagdanag paray tawanan kanyak dayjay. Agyaman nakit di Tada kayo amang tub-tub ngar kanyak no amuyo amaditer aramiday. Ket ita nakaamiris akon pare. Kasta Kapitan. Aramidam ti amom apagsayaatan ti barangay mo.
Ala sigay! Ditong tinagibusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.